Profion sgrinio cyn geni. Mae profion sgrinio cyn geni yn rhoi gwybodaeth bwysig i chi am eich iechyd chi ac iechyd eich baban. Gwnewch apwyntiad gyda bydwraig cyn gyntad ag y byddwch yn darganfod eich bod yn feichiog. Byddwch yn cael gwybodaeth i'ch helpu wneud dewis am gymryd rhan mewn prawf sgrinio cyn geni. Bydd y fydwraig yn siarad â chi am y gwahanol brofion y gallwch eu cael ac yn ateb eich cwestiynau fel rhan o'ch gofal cyn enedigol arferol. Nid yw profion sgrinio cyn geni 100% yn gywir, ac efallai na fydd rhai cyflyrau'n cael ei darganfod. Efallai y cewch gynnig profion neu driniaeth bellach ar ôl i chi gael eich prawf sgrinio cyn geni. Dewch i ni glywed mwy o fanylion am sgrinio ar gyfer glefyd y cryman-gelloedd a thalasaemia. Mae Nia yn disgwyl babi. Yn ystod 10 wythnos gyntaf ei beichiogrwydd, mae Nia yn cael cynnig sgrinio ar gyfer cryman-gelloedd a thalasaemia. Mae'n well ei wneud mor gynnar â phosibl, fel arfer rhwng 11 ac 13 wythnos, ond gellir ei wneud ar unrhyw adeg o feichiogrwydd. Mae rhain yn gyflyrau sy'n gallu rhedeg yn y teulu a gellir ei trosglwyddo o rieni i blant. Maent yn effeithio ar sut y mae gwaed yn cario ocsigen o amgylch y corff. Eich dewis chi yw sgrinio. Gall Nia benderfynu pa brofion sy'n iawn iddi os o gwbl. Cymeryd sampl o waed o fraich Nia. Gall tad y babi hefyd cael cynnig prawf. Os yw'r ddau riant yn gludwyr, mae hyn yn golygu nad oes ganddynt y cyflwr ond mae siawns y gallant ei drosglwyddo i'w babi. Bydd bydwraig yn esbonio'r canlyniadau ac yn trafod opsiynau Nia gyda hi. I gael rhagor o wybodaeth neu gymorth, siaradwch â bydwraig neu feddyg.